Prezidente Autoridade Interinu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Celestino Martino Marques garante katak sei halo jestaun di'ak ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu 2026, hodi ezekuta bazeia planu asaun anuál 2026 nian. Celestino Martino Marques informa perante enkontru dahuluk ho Diresaun Finansa no Diresaun Planeamentu Aprovizionamentu, hodi aprezenta panorama ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian ne'ebé Parlamentu Nasionál aloka ba RAEOA. Objetivu ohin para halo aprezentasaun kona-ba planu asaun anuál, no mós orsamentu narativu, no inklui mós planu aprovizionamentu ba 2026 nian. Ohin halo aprezentasaun para ha'u bele hapara didi'ak kona-ba orsamentu ne'ebé mak halo aprova ba tinan 2026 ne'e para ohin hamutuk hira, osan sira-ne'e dezagrega ba atividade sira-sira, ha'u hapara didi'ak, para depois nune'e bele define didi'ak ida ne'ebé mak kategoria despezas regulár, rutina sira-ne'e, para oinsá halo jestaun hodi halo preparasaun para de faze de ezekusaun. Depois hotu ne'e ita sei haree atu bele oinsá atu halo ninia asaun saida mak atu hola para depois bele loke ona prosesu sira ne'ebé mak ligasaun aprovizionamentu, liuliu ba ligasaun ho despeza sira ne'ebé mak tama iha kategoria be regulár. Manutensaun edifísiu, manutensaun kareta, fornesimentu kombustivel, buat sira-ne'e. Ida-ne'e buat regulár ne'ebé ke tenke haree sai prioridade para depois fasilita parte aprovizionamentu atu bele loke prosesu ba aprovizionamentu tuir regras rejime aprovizionamentu nian. Iha biban ne'e, Diretór Jerál Rejiaun Oekusi, Domingos Punef, konsidera enkontru dahuluk importante atu tau matan mós ba prosesu ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian ba RAEOA. Ohin ami hahú haree prosesu orsamentu liu iha Diresaun Planeamentu i Aprovizionamentu no Diresaun Finansas nian. Haree liu ba ida forsa traballu nian, nia osan, depois kada item ne'ebé inklina an iha aprovizionamentu. Ne'e loos duni ita tenke kontrola beibeik, ita tenke ezekuta lalais osan. Kada trimestre tenke hetan pursentu ne'ebé determina ona iha lei prosesu orsamentu nian. 25% ne'e tenke inklui. Maske atraza mós, la problema. Mas atraza mós, ita tenke lalais atu ezekuta. Tanba ita haree, kona-ba ezekusaun orsamentu ida-ne'e iha RAEOA, loos duni, tenke analiza didi'ak, liuliu iha planeamentu, aprovizionamentu detallus.